Miarsa, mabinayan sareng désa lianan, krama Désa Adat Nyanglan Klungkung, sané wantah ngamargiang melasti nyabran tigang warsa apisan, sané kairing panyiuan krama. Ring pamargin upacara melasti inucap, katedunang 30 pratima sané matetujon antuk panyucian. Upacara melasti sané kamargiang inucap, wantah mapaiketan sareng upacara mapakieh ring Pura Ulun Suwi miwah Pura Manik Mas Désa Nyanglan, panyiuan krama sané rauh saking tigang banjar, Banjar Kaler, Tengah, miwah Banjar Kelod, sampun mapidabdab daweg galah semeng ring soang-soang pura kahyangan désa miwah dadia antuk ngamargiang ngadegang Ida Betara sané pacang lunga melasti. Melasti krama Nyanglan kamargiang ring Segara Watu Klotok sané kapuput kalih diri sulinggih. Wusan rauh ka segara, samian pratima utawi pralingga sané rauh saking 14 pralingga Ida Betara Kahyangan Désa miwah 16 pralingga Ida Betara Kahyangan dadia katedunang, raris mamargi ka Pura Watu Klotok sané kabaos makobok, wau mamargi ka jaba sisi pura. Kegiatan rangkaian ngusaba désa lan ngusaba nini pada pagi hari ini ring galah rahina mangkin punika kabaos melasti. Melasti yang mempunyai tujuan menyucikan pratima, yaitu dalam wujud pelinggih-pelinggih Ida Ratu sinareng sami, termasuk juga krama masyarakat sinareng sami. Yang berprosesi pada hari ini, pratima nika 30 pratima, 14 kahyangan désa, 16 nika kahyangan paibon utawi dadia. Tetujon ring sajeroning upacara melasti, antuk nyuciang pratima utawi pralingga, bersihang buana alit miwah buana agung, nglebur sakancaning mala, tur nunas tirta amerta ring genah witning toya, silih tunggilnyane ring segara. Ketahnyane, ritatkala ngamargiang dresta melasti, kaeden antuk ngaturang sesolahan wali sakadi rejang sari, baris gede, sesolahan taksu buana, miwah rejang renteng, kalanturang antuk nunas tirta kamandalu ring tengahing segara. Nggih, sapuniki. Duaning dumun niki wénten kegiatan ring désa dan kaitannya dengan ring subak taler. Nah, terkait dengan subak napi nika mabag toya. Mabag toya nika ageng nika kamargiang tigang masa pisan. Ya, ngangge istilahne ulam kebo sapunika. Nah, niki setiap tigang masa nika kairing antuk kegiatan ngusaba niki, artinya pasamuan désa sapunika. Nggih. Juliana, Bali TV.